Ô Père qui es dans les cieux, je fais confiance, que ton règne arrive, que votre volonté soit faite. Je suis ton enfant. Notre Père qui est dans les cieux, Père dont nous ne sommes que les créatures et qui a voulu que nous devenions tes enfants. Père si bon pour nos humaines misères, notre Père, je sais que ce n'est pas me détourner de ton Fils que de me retourner vers toi, car tu es en lui comme lui est en toi. Je voudrais te parler avec les mots qu'il m'a enseignés en parlant de toi. Notre Père qui est dans les cieux et qui veut te faire si proche de nous parce que tu nous aimes, je te demande pardon pour avoir quelquefois douté de toi, comme je demande pardon à ton Fils d'avoir si vite oublié tout ce qu'il nous avait dit de ton amour. Père si bon pour tes enfants, pour les grands comme pour les petits, pour les bons comme pour les méchants, pour les fidèles comme pour les prodigues. Ô Père, qui sait de quoi nous avons besoin avant même que nous te le demandons. Père très bon, je te remets avec confiance ce lendemain dont je m'inquiète trop. Je sais que demain aura ses peines, mais je sais aussi que demain et toujours, je garderai ton amour, ô Père qui est dans les cieux. Ô mon Dieu, tu m'as recommandé de ne me mettre en peine ni de ce que je mangerai, ni de ce que je boirai, ni de ce dont je me vêtirai. Je veux t'obéir et te faire confiance. Je regarde les oiseaux du ciel. Ils ne sèment pas, ils ne moissonnent pas, ils ne font pas de provisions dans les silos. Et cependant, tu les nourris. Je regarde les lys des champs. Ils poussent sans travailler et sans filer, et cependant tu les habilles, et plus richement que le roi Salomon au temps de sa magnificence. Ô Père, si tu prends soin ainsi des oiseaux du ciel et de l'herbe des champs, de quel amour dois-tu m'entourer, moi qui suis ton enfant? Je ne veux donc plus me troubler de rien. Tu connais mieux que moi ce dont j'ai besoin. Aide-moi, ô mon Dieu, à chercher surtout ton royaume, à y travailler, à le mériter. Je sais que tout le reste, tu me le donneras par surcroît. Notre Père qui es aux cieux, nous voulons te consacrer notre activité afin de préparer dès maintenant la fidélité sans défaillance de toute notre vie. Donne-nous la grâce de converser vaillamment la pureté de nos âmes, affermis dans nos cœurs la volonté de vivre selon ta volonté, d'être partout et toujours les témoins de la vérité que tu nous as confiée pour la faire rayonner sur le monde. Donne-nous l'intelligence du sacrifice du Christ, afin que nous soyons prêts à tous les sacrifices que tu nous demanderas. Fais-nous une âme fraternelle pour tous ceux et celles qui, dans toutes les classes de la société et dans toutes les nations du monde, cherchent le règne de la justice. Que votre volonté soit faite. Seigneur, comme il est facile de dire et répéter, l'esprit immobile, le front baissé et les yeux clos, ces simples et quelques mots, ces terribles mots, ces 5 mots de la vie parfaite, que votre volonté soit faite.
Votre volonté est donc non plus la mienne, la vôtre, Seigneur, quoi qu'il advienne. La volonté d'un Dieu juste, certes, est bon, mais qui demande, exige et veut que le don de tout moi-même soit sans réserve et que sans limite je le serve. Que votre volonté soit faite. Oui, Seigneur, je ferai violence à mon cœur, puisque c'est la seule voie sûre qui conduit mieux que toute culture, que toute science, que toute philosophie, à la vérité, au bonheur, à la vie. Je passerai par cette porte étroite, puisqu'elle ouvre la seule voie droite. Sur les chemins où nous peinons, comme il est bon, Seigneur, de rencontrer ta croix. Sur les sommets que nous cherchons, nous le savons, Seigneur, nous trouverons ta croix. Et lorsqu'enfin nous te verrons, dans ta clarté, Seigneur, nous comprendrons ta croix. Vous portâtes, digne Vierge, princesse, Jésus régnant qui n'a ni fin ni cesse, le Tout-Puissant prenant notre faiblesse, laissa les cieux et nous vint secourir. Père, c'est à toi que je m'adresse avec une confiance tranquille et paisible. Ton Fils m'a appris que tu étais mon Père, qu'il ne fallait pas t'appeler d'un autre nom, tu n'es que Père. Père, je viens simplement te dire que je suis ton enfant, et je te le dis sérieusement, et pourtant avec l'envie de rire et de chanter, tellement c'est beau d'être ton Fils. Mais c'est sérieux, car tu m'as tellement aimé, et moi si peu. Seigneur Dieu, voici ma vie, pour que tu en fasses ce que tu voudras, pour que tu en fasses la vie de Jésus-Christ. Mais tu ne pourras empêcher que, partout où tu m'enverras, joyeux ou désolé, malade ou bien portant, comblé ou humilié, l'esprit en moi ne clame vers toi, véhément, appelant ton amour impérieusement pour mes frères, les hommes qui ne savent pas que tu es Père. Ô Père, voici ma vie, mais donne-moi mes frères, que je te les rende. Est-il si difficile de t'aimer, Seigneur? Seigneur, nous te cherchons. Je veux tout te donner, te servir. Seigneur, Seigneur, quel mystère que cette chute de Judas. Avoir été l'élu de ton cœur et finir ainsi. Terrible découverte que cette pensée me fait faire. Avoir été ton ami, ton élu, ne me garantit pas de la défaite si je ne sais pas mener le combat quotidien. Tu me demandes de t'aimer. Est-ce si difficile, Seigneur? T'aimer, c'est-à-dire rechercher ce que tu veux et ce que tu veux, m'efforcer de l'accomplir au jour le jour avec bonne volonté. Savoir dire oui dès que je connais tes désirs. Donne-moi un amour, donne-moi un cœur d'enfant. Au fond, c'est cet amour qui a manqué à Judas. Il a eu du remords. Judas, mais il a manqué d'amour. Il a douté de ton amour. Pierre a eu du remords aussi, mais il n'a pas douté de ton cœur. Mes péchés, je sais trop ce qu'ils ont été hier, et je sais trop ce qu'ils pourraient être demain. Fait que ni mon passé et ses lâchetés, ni mon présent et ses faiblesses, ni mon avenir et ses incertitudes n'ébranlent ma confiance à l'égard de toi, mon grand ami. Ce mot d'ami,
Tu l'as dit à Jean qui demeura fidèle, tu l'as dit à Pierre qui te trahit mais te revint, tu l'as dit aussi à Judas. À moi aussi, tu me l'as offert ce titre d'ami. Mon rêve serait d'en être aussi digne que Jean. Fais du moins, Seigneur, que ton amitié, je sois digne à la manière de Pierre, avec un grand regret pour mes infidélités, mais avec la droite volonté de t'aimer toujours. Amen. Seigneur, nous te cherchons, comme les mages qui voyagèrent longtemps avant de te trouver. À certains moments, nous avons bien cru t'avoir trouvé, et peut-être c'était vrai que nous t'avions trouvé. Et puis tu as disparu, comme avait disparu l'étoile qui guidait les mages. Car tu sais bien te cacher, Seigneur. Peut-être te caches-tu ainsi pour que nous te trouvions mieux et plus sûrement. Car si nous n'avions pas à te chercher, sans doute nous croirions trop facilement te posséder. Et tu préfères ceux qui te cherchent dans l'inquiétude de te trouver à ceux qui croient t'avoir trouvé et qui te gardent dans une trop tranquille certitude. Nous continuerons donc à te chercher, Seigneur. Donne-nous seulement de te chercher là où tu es, dans ton Église que tu habites, dans ton Eucharistie où tu vis, dans le silence de nos méditations où tu nous parles, au cœur de notre devoir d'État où tu nous aides, au cœur de nos amitiés et de nos affections où tu nous apprends à donner, à recevoir, à partager. Donne-nous surtout de te chercher à travers la vie innombrable de nos frères et dans les mille circonstances banales dont est tissée notre vie. Toutes ces petites choses qui ne sont petites que parce que nous les faisions avec petitesse et que nous pourrions rendre si grandes si nous les faisions avec amour. Comme nous te trouverions vite, Seigneur, si nous te cherchions là où tu es. Mais nous te cherchons si mal. C'est pourquoi nous ne te trouvons pas, Seigneur. Tu es la route. Donne-nous de te chercher dans l'action. Seigneur, tu es la vérité. Donne-nous de te chercher avec droiture. Seigneur, tu es la vie. Donne-nous de te chercher avec amour. Amen. Seigneur Jésus, tu es mon roi, mon Dieu, mon sauveur. Je n'ai pas apporté les riches présents des mages, mais ta douce mère n'eut rien à te donner non plus, rien, pas même un maillot pour te couvrir. Rien, mais elle te donnera tout, la substance de sa chair avec son lait, la substance de son âme avec son amour, toute sa force d'aimer. Je ne veux rien d'autre que t'appartenir. Est-ce donc si difficile? Tu ne veux que me posséder, je ne te prie que de me prendre, si je vis encore pour moi. Seigneur Jésus, apprends-moi à être généreux, à te servir comme tu le mérites, à donner sans compter, à combattre sans souci des blessures, à travailler sans chercher le repos, à me dépenser sans attendre d'autres récompenses que celle de savoir que je fais ta sainte volonté. Âme de mon âme, viens, Esprit Saint, louange à toi. Ô Esprit Saint, âme de mon âme, je t'adore, éclairez-moi, guide-moi, fortifie-moi, console-moi, dis-moi ce que je dois faire, donne-moi tes ordres. Je te promets de me soumettre à tout ce que tu désires de moi et d'accepter tout ce que tu permettras qu'il m'arrive.
fais-moi seulement connaître ta vérité. Esprit Saint qui a porté les prophètes par les déserts de sable ou les étendues maritimes, souffle sur mes yeux afin qu'ils sachent voir partout, en toute créature, la Sainte Trinité, sur ma bouche, afin qu'elle ne dise et ne chante que la vérité qui délivre. Ouvre mon cœur à la beauté du monde, à la splendeur joyeuse des formes sensibles, pour que toutes mes rencontres soient autant de louanges à Dieu et d'occasions d'amour, toutes les créatures autant de marchepieds vers le Créateur. Louange à toi, Seigneur puissant, Esprit consolateur, généreux dispensateur de tous les biens. Tu es l'égal du Père et du Fils, à toi la gloire et la souveraineté. Tu es lumière et porteur de lumière. Tu es bonté et source de toute bonté. Tu es l'Esprit qui forme les prophètes et suscite les apôtres. Tu donnes victoire aux martyrs et puissance aux confesseurs. Tu rends intelligents ceux qui cherchent. Tu diriges ceux qui errent. Tu consoles ceux qui sont tristes et tu fortifies les faibles. Tu panses les blessés, redresses les déchus, donnes courage aux craintifs. Tu calmes les emportés, adoucis les cœurs durs, affermis les fidèles et gardes les croyants. Nous t'en supplions, Esprit consolateur, descends dans le temple de nos cœurs, comme tu es descendu dans la chambre haute, témoin de la Sainte Seine. Vivifie-nous par tes dons bienfaisants. Embrase nos cœurs du feu de ton amour. Apporte-nous ta sagesse éternelle et que ta lumière éclatante purifie nos cœurs. Que nous te connaissions d'une vraie connaissance. Toi qui règnes avec le Père et le Fils, guide-nous pour que nous te glorifions et que nous t'adorions en toute pureté, amour et obéissance. Avec le Père dont tu procèdes et le Fils dont tu reçois, maintenant et toujours. Saint-Esprit, viens prier en nous. Notre-Dame de toute vertu, acte d'abandon, pour demander une âme disponible, pour demander l'humilité, garde-moi un cœur d'enfant, Vierge Sainte. Sainte Vierge Marie, versez dans nos âmes un peu de votre âme, dans nos cœurs un peu de votre amour, dans vos volontés un peu de vos vertus, de toutes vos vertus. Nous ne vous demandons pas telle ou telle vertu, nous vous les demandons toutes. Nous vous les demandons dans leur équilibre, car c'est ce qui nous frappe en vous, cet équilibre des vertus. Faites-nous parler comme nous pensons, agir comme nous parlons, afin que nos paroles et toute notre vie ne soient que l'écho de nos convictions profondes et d'un profond amour. Inspirez-nous les mots qu'il faut dire, les reproches qu'il faut faire, les éloges qu'il faut donner, et au moment qui convient. Donnez à notre vie cet élan généreux qui pousse à aller aux autres, à s'offrir à tous, à se mettre au service de tous. Et dans ce service du prochain, enseignez-nous l'art difficile de s'offrir sans s'imposer, de persuader sans contraindre, de respecter la liberté des âmes et de savoir attendre l'heure de Dieu. Et surtout, ô Notre-Dame, faites-nous grandir dans la vertu qui résume tout. Donnez-nous la charité.
Je me confie à vous. Voici mes qualités, avec vous j'arriverai à les développer. Voici mes défauts, avec vous j'arriverai à m'en corriger. Voici mes péchés, avec vous j'arriverai à les éviter. Je vous fais confiance en tout. Dans mon travail, inspirez-moi. Dans mes peines, soutenez-moi. Dans mes joies, élevez-moi. Sur ma route, guidez-moi. Je ne veux même pas me demander où vous me menez. Il me suffit de savoir que vous me menez là où vous voulez me mener. Je sais qu'il faut que j'arrive, c'est pourquoi je vous fais confiance. Sainte Vierge, donnez-moi la docilité. À travers la personne de ceux qui me commandent, apprenez-moi à reconnaître la présence de mon Dieu, à travers leur volonté, sa volonté souveraine, à travers leurs faiblesses humaines, et même à travers leurs erreurs, son amour appliqué à me garder dans la vérité. Donnez-moi cette docilité. Donnez-moi aussi d'être disponible. Être disponible, c'est la grande et douce exigence de mon Dieu. Il est au cœur de tout, ce Dieu discret et exigeant. Il est au cœur de tout, ayant droit à tout, mais soucieux de me laisser le chercher dans l'effort, afin de mieux le posséder dans l'amour. Sainte Vierge Marie, apprenez-moi à prier et à offrir encore plus qu'à agir, et lorsque j'agis, à en remplir mes actions de silence et d'offrande. Quand je suis remarqué, honoré, donnez-moi le sentiment profond du peu que je suis. Quand je suis oublié, négligé, méprisé peut-être, donnez-moi le sentiment profond du peu que je mérite. Ne me laissez pas oublier l'avertissement du Seigneur. Le serviteur n'est pas au-dessus du maître. Aidez-moi à ne pas sortir de la route sans éclat que Jésus a tracée devant nous et où, avant nous, il s'est engagé. Faites-moi aimer les dernières places, celles que personne ne remarque, celles que personne n'ambitionne. Sainte Marie, Mère de Dieu, gardez-moi un cœur d'enfant, pur et transparent comme une source. Obtenez-moi un cœur simple, qui en savoure par les tristesses, un cœur magnifique à se donner, tendre à la compassion, un cœur fidèle et généreux, qui n'oublie aucun bien et ne tienne rancune d'aucun mal. Faites-moi un cœur doux et humble, aimant sans demander de retour, joyeux de s'effacer dans un autre cœur, devant votre divin Fils, un cœur grand et indomptable, qu'aucune ingratitude ne ferme, qu'aucune indifférence ne lasse, un cœur tourmenté de la gloire de Jésus-Christ, blessé de son amour, et dont la plaie en guérisse qu'au ciel. Vierge sainte, au milieu de vos jours glorieux, n'oubliez pas les tristesses de la terre. Jetez un regard de bonté sur ceux qui sont dans la souffrance, qui luttent contre les difficultés et qui ne cessent de tremper leurs lèvres aux amertumes de la vie. Ayez pitié de ceux qui s'aimaient et qui ont été séparés. Ayez pitié de l'isolement du cœur. Ayez pitié de la faiblesse de notre foi. Ayez pitié des objets de notre tendresse. Ayez pitié de ceux qui pleurent, de ceux qui prient, de ceux qui tremblent. Donnez à tous l'espérance et la paix. Amen. Les heures solitaires, retour de promenade en groupe, en pleine nature, devant la mer, risquer sa vie, la mort d'un jeune apôtre, prière à une maman défunte. Seigneur, je t'offre ces heures solitaires qui traversent quelquefois ma vie.
Je t'offre ces heures où je dois travailler seul, dans l'aridité du devoir austère, et sans le réconfort du coude à coude en équipe. Je t'offre ces heures où je dois chercher seul, livré au doute, au tâtonnement, quand je ne sais plus où va ce chemin que je suis et sur lequel descend l'ombre de la nuit. Je t'offre ces heures où je dois peiner seul, mêlé à ceux à qui je dois te révéler et rebuté par l'ingratitude des âmes, leur sécheresse ou leur incompréhension. Je t'offre ces heures où je dois aimer seul, ces heures si lourdes où mon cœur cherche dans le cœur des autres une correspondance qui ne trouve pas, et dans le cœur de ceux qu'il aime une plénitude qui ne goûte pas. Je t'offre ces heures où je dois souffrir seul, ces heures qui sont mon Gethsémani à moi. À ces heures-là, Seigneur, je voudrais te ressembler. Je sais que tu admets de me voir gémir et me plaindre, et comme toi, souhaiter et demander que le calice s'éloigne de moi. Mais donne-moi la force de me soumettre, comme toi aussi, à cette volonté du Père qui m'aime toujours, même quand il accepte de me voir souffrir. Seigneur, que ta volonté soit faite et non la mienne. Amen, amen. Seigneur, à travers nos vagabondages, nous avons rencontré une cascade bruyante, ouvrage de tes mains. Au-dessus, on entendait aussi mugir le torrent, image de ta puissance. Et nous nous sommes dit que, au loin dans la plaine, des machines, des instruments de ta providence devaient capter ce torrent pour apporter aux hommes la lumière et la force. Nous avions oublié quelque chose, Seigneur. C'est que, plus haut que la cascade, sur les grands sommets tranquilles, loin du bruit et des hommes, une source naissait, silencieuse ou à peine chuchotante. C'est à cette source silencieuse que les plaines doivent leur fécondité. Seigneur, fais-nous comprendre que le silence seul peut rendre notre vie utile. Seigneur, fais que nous ayons la droiture du grand sapin qui s'élance tout droit dans le ciel, que notre générosité soit comme la sève qui monte et qui nourrit, que nos âmes aient la limpidité des torrents qui naissent de la neige sans tache, que notre volonté soit comme le granit sans faille, que toute notre vie, sur toutes les routes, tu sois notre compagnon de chemin, que la croix qui se dresse au carrefour soit pour nous comme la rencontre d'un ami, et cela toujours. Seigneur, donne-nous la persévérance des vagues qui frappent inlassablement le rivage. Fais que chacun de nos reculs, comme les leurs, soit le point de départ d'une avance. Donne-nous la franchise des grands horizons de la mer, la paix de son immensité, que ne réussissent pas à troubler les remous de la surface. Donne à notre âme la pureté, la limpidité, la fraîcheur qu'ont ses eaux. Donne-nous de recevoir et de renvoyer ton rayonnement comme elle fait de celui du soleil. Comme elle a la beauté extérieure, donne-nous la beauté intérieure par la charité. Amen. Seigneur, toi qui es né au hasard d'un voyage et es mort comme un malfaiteur, après avoir couru sans argent toutes les routes, tire-moi hors de mon égoïsme et de mon confort. Au-delà de tous les héroïsmes à panache, rends-moi disponible pour la belle aventure où tu m'appelles. J'ai à engager ma vie, Jésus, sur ta parole. J'ai à jouer ma vie, Jésus, sur ton amour.
Les autres peuvent bien être sages, tu m'as dit qu'il fallait être fou. D'autres croient à l'ordre, tu m'as dit de croire à l'amour. D'autres pensent qu'il faut conserver, tu m'as dit de donner. D'autres s'installent, tu m'as dit de marcher, et d'être prêt à la joie et à la souffrance, aux échecs et aux réussites, de pas mettre ma confiance en moi, mais en toi, de jouer le jeu chrétien sans me soucier des conséquences, et finalement de risquer ma vie en comptant sur ton amour, Seigneur. Je voudrais être de ceux qui risquent leur vie, qui donnent leur vie. Je voudrais donner ma vie pour une belle cause. Je ne comprends pas tes desseins divins, Seigneur. Je ne comprends pas pourquoi tu laisses briser les fleurs en boutons et faucher les blés en herbe. Je ne comprends pas pourquoi tu prends à notre terre, si pauvre déjà, si pauvre, ces meilleurs ouvriers. Tu sais bien que la tâche demain sera rude, que la reconstruction est immense et les ouvriers peu nombreux. Oh, je sais bien que c'est le sort de l'épi d'être fauché, et celui du grain d'être broyé sous la meule, et celui du bon pain blanc d'être enfin mangé. Et c'est sans doute à cause de cela, parce que ta loi est une loi de rédemption. Je voudrais ce soir, mère, te parler de moi et me parler de toi. Je voudrais te dire d'abord que la peine que m'a faite ton départ ne s'adoucit pas avec le temps. Les mois ont passé et les années. Je sens que je change chaque jour un peu plus. Avec toi, je serais resté jeune toute ma vie. Je crois. Sans toi, j'ai vieilli tout d'un coup, car il faut garder sa maman pour rester jeune. Que de fois depuis que tu nous as quittés, j'aurais eu besoin de toi. Aux heures de solitude et de lutte, j'ai souvent pensé à la force que ta présence me donnerait, ta seule présence. Tu me dirais peut-être rien, je te regarderais seulement, je redeviendrais pour un moment le petit enfant d'autrefois. Ce serait assez pour que je reparte plus fort vers les tâches quotidiennes. Je serais heureux ainsi, et tu serais heureuse. Comme autrefois quand tu étais contente de moi, un jour viendra où nous nous reverrons. Il me semble que si c'était demain, j'en serais content. Nous nous reverrons. Comme ce sera bon d'être accueilli par toi. Ce jour-là, je te retrouverai la même, je le sais. Et toi, comment vas-tu me retrouver? Je voudrais mériter de t'entendre me dire alors, mon petit, tu es bien tel que je souhaiterais te voir devenir? Je veux mériter de m'entendre dire cela. Garde-moi pour ce jour du revoir, ce jour où, à la joie de posséder mon Dieu, se mêlera la joie de te retrouver. Ô ma chère maman. Seigneur, voici l'épreuve. Pour le temps de la maladie, comme le serviteur inutile, tout par le cœur de Jésus demeure avec nous, devant les difficultés. Seigneur, voici l'épreuve. Aide-moi à la recevoir de tes mains et à ne pas douter de ton amour. Tu ne demandes pas de chanter le Magnificat, tu me demandes seulement de souffrir comme toi. Ah, Gethsémani, tu n'as pas crâné devant la souffrance, tu as été abattu, tu as demandé à ton Père d'éloigner de toi l'épreuve. Tu as été triste, tu as été faible, tu as éprouvé du dégoût. Mais ta volonté a repris le dessus et, finalement, tu as offert. Qu'il en soit comme tu veux, ô Père.
C'est ce que tu me demandes. Tu comprends que je sois faible comme un enfant, mais tu veux qu'au bout de mes larmes je dise enfin, qu'il en soit comme tu le veux, ô Père. Seigneur Jésus, cette maladie que tu m'envoies, je la reçois comme une grâce de tes mains. Elle me meurtrit, mais elle me rend plus semblable à toi. Apprends-moi à souffrir comme toi, et fais que mes souffrances profitent à tous ceux que j'aime. Je te renouvelle l'offrande de mon corps, de mon cœur, de ma volonté, de mes angoisses, de mes insomnies, de mes luttes, de toute ma vie. Je mets avec confiance entre tes mains d'amis mon passé pour le purifier, mon présent pour le sanctifier, mon avenir pour qu'il soit tel que tu l'attends de moi. Je n'ai qu'une volonté, ô mon Seigneur, c'est ta volonté. Mon Dieu, je t'offre cette insatisfaction constante où je suis de moi-même et de ce que je fais. Je devrais te l'offrir avec joie, du moins je crois te l'offrir avec amour, mais ne permets pas que je sombre dans l'abattement. Je suis un inutile. Toi qui peux tout et qui m'aimes, fais ce que je n'arrive pas à faire et achève ce que je fais si mal. Mon Dieu, je dépose à tes pieds mon fardeau de souffrance, de tristesse, de renoncement. J'offre tout par le cœur de Jésus, et je demande à ton amour de transformer ces épreuves en joie et en sainteté pour ceux que j'aime, en grâce pour les âmes, en don précieux pour ton Église. Demeure avec nous, Seigneur, parce que voici la nuit, quand les disciples d'Emmaüs te firent cette prière, tu as consenti à loger chez eux. Et moi aussi, je te dis, Jésus, compagnon de ma route, demeure avec moi, ne me quitte pas. Demeure avec moi, Seigneur, au long de la journée, surtout aux heures de ténèbres, quand je souffre, quand je suis triste, quand je suis tenté. Donne-moi la main à ces moments-là. Fais-moi sentir ta présence, au moins, en me secouant et en me donnant la certitude intime que je ne suis pas seul. Ô mon Seigneur Jésus, je crois et par ta grâce je veux toujours croire et professer, et je sais qu'il est vrai, et qu'il sera vrai jusqu'à la fin du monde, que rien de grand ne se fait sans souffrance, sans humiliation, et que toutes choses sont possibles par ces moyens. Par ta grâce, je veux estimer beaucoup ceux que l'on néglige ou dédaigne, honorer les pauvres, vénérer ceux qui souffrent, admirer et vénérer tes saints et choisir mon partage parmi eux, en dépit du monde. Et enfin, mon cher Seigneur, quoique je sois tellement faible que je ne puisse te demander la souffrance comme un don, et que je n'ai pas la force de le faire, je te demanderai du moins la grâce de la bien accueillir, lorsque dans ta sagesse et dans ton amour, tu me l'enverras. Je désire m'humilier en toutes choses, ne répondre aux mauvaises paroles que par le silence et garder la patience quand le chagrin et la souffrance se prolongeront, et tout cela par l'amour de toi et de ta croix, sachant bien que de cette manière, je mériterai tes promesses en cette vie et la vie éternelle. Pour demander une âme missionnaire unie dans la foi et la charité, l'amour des âmes pour l'avancée du royaume, comme le grain de sable, comme la voix qui révèle, avec tout le peuple en marche.
pour la paix. Seigneur, tu ne m'as pas chargé de conquérir les terres lointaines où l'on ne te connaît pas, mais tu demandes d'aller vers les autres qui, tout près de moi, peut-être, restent si loin de toi. Pour cette multitude d'âmes qui t'ignorent ou qui t'aiment si mal, tu es né dans le froid, tu as travaillé dans le silence, tu as vécu à la dure, tu es mort sur la croix. Et maintenant, c'est sur moi que tu comptes pour que ce ne soit pas en vain que tu sois venu. Tu comptes sur moi, ô mon Seigneur, me voici. Donne-moi une âme missionnaire, donne-moi un cœur assez grand pour aimer d'un même amour toutes les âmes, celles qui t'aiment déjà et celles qui ne savent pas que c'est pour elles aussi que tu es venu. Donne-moi le dégoût des choses faciles, des tâches toutes faites, et, devant les difficultés de la route, garde en moi cette audace généreuse et tranquille qui n'accepte pas de reculer. Donne-moi le désintéressement, afin que ne me surprenne ni l'ingratitude des âmes, ni leur ignorance, ni leurs préjugés. Garde intacte ma confiance en ta puissance et ma confiance en ces âmes assoupies que tu me demandes d'éveiller à ton amour et à ta vie. Devant ce sommeil des âmes, enseigne-moi ta patience, Seigneur. Et quand, du grand champ où je dois semer sans relâche, je ne vois rien lever, garde en moi cette joyeuse certitude qu'un jour ou l'autre, à ton heure, à cause de ma parole et de mes efforts, il te sera enfin donné de régner sur le monde. Amen. Ô Dieu, Père de notre Seigneur Jésus-Christ, notre seul Sauveur, le Prince de la paix, donne-nous la grâce de prendre à cœur sérieusement les grands dangers que nous courons par nos malheureuses divisions. Enlève toute hostilité et préjugés et tout ce qui pourrait nous éloigner de l'union et de la concorde en toi. De même qu'il n'y a qu'un seul corps, un seul esprit, une seule espérance au terme de l'appel que nous avons reçu, un seul Seigneur, une seule foi, un seul baptême, un seul Dieu et Père de tous, de même que nous soyons tous désormais un seul cœur et une seule âme, unis par le seul nœud saint de la vérité et de la paix, de la foi et de la charité, et que nous ne glorifions d'un seul esprit et d'une seule bouche, par Jésus-Christ notre Seigneur. Amen. Seigneur Jésus, apprends-moi à aimer les âmes à qui je dois me donner et à qui je dois te donner. Fais que je les aime en toi et pour toi. Fais que je t'aime en elles. Fais que je n'aille à elles que par toi, afin que, par moi, elles parviennent à toi. Fais que je leur parle de toi, de telle sorte que, en m'écoutant, elles n'entendent que toi. Ô Christ Jésus, je veux rendre mon âme si accueillante à ta présence, que toutes les âmes qui approchent mon âme n'y rencontrent que toi. Seigneur, je te prie pour mes ennemis, et c'est la prière la plus profonde de mon âme. Non, Seigneur, je ne te prie pas de protéger le méchant contre le bon, car ce serait un blasphème. Mais, Seigneur, je te prie pour mes ennemis, car ils sont eux aussi le chemin de ta providence. Multiplie tes dons, Seigneur, sur ceux à qui tu as confié l'avancée de ton royaume. Que la vertu de ton esprit les remplisse intérieurement et, au dehors, les couvre tout entier. Fais rayonner en eux une foi constante,
une charité ardente, une paix sereine. Qu'ils soient parmi nous les ministres de l'unité, par leurs paroles, par leurs actes, par leur vie tout entière. Que leurs discours et leurs prédications ne s'appuient point pour persuader sur les arguments d'une sagesse purement humaine, mais sur la force et la puissance de ton esprit. Donne-leur, Seigneur, les clés du royaume des cieux, et de ce pouvoir redoutable qu'ils usent, non pour détruire, mais pour édifier. Que tout ce qu'ils lieront sur terre soit lié dans le ciel, que tout ce qu'ils délieront sur la terre soit délié dans le ciel, que les péchés soient retenus à ceux à qui ils les retiendront, et remis à ceux à qui ils les remettront. Qu'ils soient, Seigneur, ces serviteurs fidèles et prudents que tu as établis sur ta famille pour lui donner, en temps opportun, la nourriture dont elle a besoin et pour la conduire à la perfection. Garde-les infatigables dans leur sollicitude, étroitement unis à toi dans leur vie intérieure, ennemis de tout orgueil. Que rien ne les détache de la vérité, ni le mirage des louanges, ni la crainte du danger. Qu'ils ne mettent pas les ténèbres à la place de la lumière, ni la lumière à la place des ténèbres. Qu'ils n'appellent pas le mal ce qui est bien, qu'ils n'appellent pas le bien ce qui est mal. Qu'ils soient disponibles à l'égard de tous, du pauvre comme à l'égard du riche, de l'ignorant comme à l'égard du savant, afin que tous, à leur suite, nous montions chaque jour dans ton amour. Sois toi-même leur force, leur autorité, leur lumière, leur appui, et que jamais, Seigneur, ne leur manque ta divine miséricorde. Amen. Mon Dieu, me voici devant toi, pauvre, petit, dénué de tout. Je ne suis rien, je n'ai rien, je suis là à tes pieds, plongé dans mon néant. Je voudrais avoir quelque chose à t'offrir, mais je ne suis que misère. Tu es mon tout, tu es ma richesse. Je te remercie, mon Dieu, des déceptions, des inquiétudes, des humiliations. Sois béni que tu m'éprouves. Que je sois l'édifice non comme la pierre travaillée et polie par la main de l'ouvrier, mais comme le grain de sable obscur, dérobé à la poussière du chemin. Tant de pécheurs et d'infidèles, même chez les chrétiens, combien peu de fidèles. Ah, Jésus, fais de moi le ravisseur de ces âmes, qui les jette en toi, qui les oriente vers ton unique beauté. Fais de moi le doigt qui indique l'amour, la voix qui le chante, qui révèle à ces insensibles un peu de ses splendeurs et de ses amabilités. En tout, je ne veux que toi. Toi connu, toi glorifié, toi aimé par tous, par beaucoup du moins. Mes enfants, mes frères, d'autres encore, mais eux pour toi, pas arrêtés en moi, mais jetés en toi, fixés en toi. Et le ciel pour t'aimer, t'adorer, nous perdre ensemble dans ton amour sans limite. Amen, Amen. Mon Dieu, je voudrais te parler de ceux qui ne prient pas encore ou qui prient sans savoir qu'ils le font. Je voudrais te demander ce que tu es et ce que tu fais pour les brebis qui ne sont pas encore de ton bercail. Elles m'intéressent. Faut-il dire plus que les autres?
Non, sans doute, car dans ton œuvre tout est également digne de soin, mais leur sort est plus incertain, et quand une de ces âmes errantes franchit la porte du salut, il y a plus de joie dans le ciel que pour la persévérance de 99 justes. Tous ces hommes ont une vocation surnaturelle, c'est-à-dire que tous sont depuis leur naissance uniquement destinés à s'unir à toi pour jamais. C'est toi qui travailles en eux, comme un ouvrier souterrain qu'on ne voit pas, qu'on entend à peine et qui, dans les profondeurs, besogne sans arrêt. Si je prends tes sentiments, je dois donc les regarder, ces hommes errants, comme un grand peuple en marche vers les destinées qu'il ignore et vers un but que tu sais. Mon Dieu, donne-moi la pitié pour les âmes et fais que jamais je ne méprise les infidèles, les coupables et les pécheurs. Puisque ton triomphe serait de les ramener tous, puisque tu es clément et soucieux pour tes apôtres fuyards et faibles, je veux travailler avec toi à augmenter ta victoire, et je me déciderai à ne jamais haïr mon frère, mais seulement le mal que lui et moi nous avons en commun. Seigneur, fais de moi un instrument de ta paix, là où est la haine, que je mette l'amour, là où est l'offense, que je mette le pardon, là où est la discorde, que je mette l'union, là où est l'erreur, que je mette la vérité, là où est le doute, que je mette la foi, là où est le désespoir, que je mette l'espérance, là où sont les ténèbres, que je mette la lumière, là où est la tristesse, que je mette la joie. Fais que je ne cherche pas tant d'être consolé que de consoler, d'être compris que de comprendre, d'être aimé que d'aimer, parce que c'est en se donnant que l'on reçoit, c'est en s'oubliant soi-même qu'on se retrouve soi-même, c'est en pardonnant qu'on obtient le pardon, c'est en mourant que l'on ressuscite à l'éternelle vie. Je pense à cet instant, ce que je désire mourir avec Marie, demeure avec moi. Ô mon Seigneur, je pense avec un peu d'inquiétude à cet instant où, au terme de l'étape, tu me recevras au seuil de ta maison. Où sont mes deux mains étendues, je te rapporterai ma vie, avec son fouillis de peine et de joie, de révolte et d'adoration, de dévouement et d'égoïsme, de paresse et d'élan, de droiture et de secrète hypocrisie. Instant redoutable, où je regarderai celui qui fut mon ami peser mon âme dans une stricte exactitude. Père très bon, aide-moi à préparer ce jour et à profiter ici-bas des avances de ton amour pour être sûr là-haut des décisions de ta justice. Garde-moi dans la droite route, soutiens-moi dans la fidélité que je te dois, affermis ma volonté dans le devoir, mon cœur dans le dévouement, ma vie tout entière dans ton service. Afin que, en cet instant de notre rencontre, j'ai le droit de te dire, les yeux dans les yeux, Seigneur, mission terminée. Ô mon Dieu, j'ignore le genre de mort que ta providence me réserve. D'avance et de grand cœur, je l'accepte et je le veux, mais je ne voudrais pas mourir avant de t'avoir servi vraiment et d'avoir vraiment servi mes frères.
Et puis, ce que je voudrais, ô mon Dieu, c'est avant l'instant suprême, avoir le temps de dire à Notre-Dame que je l'aime. Ce que je voudrais, c'est avoir le temps de donner une dernière pensée, un dernier regard à ceux que j'aurais aimés et qui m'auront aimé ici-bas, à mes parents, à mes amis, à mes bienfaiteurs, à toutes les âmes qui se seront durant ma vie abreuvées à mon âme. Ce que je voudrais encore, ô mon Dieu, c'est avoir le temps de pardonner à ceux qui m'auront fait du mal et de demander pardon à ceux à qui j'en aurais fait ou à qui je n'aurais pas fait assez de bien. Ce que je voudrais enfin, ô mon Dieu, c'est avoir le temps de me tourner vers toi et dans un dernier élan d'amour et d'abandon de te dire, Père, je remets mon âme entre tes mains. Seigneur, qu'il en soit ainsi. Amen. Seigneur Jésus, dès maintenant, j'accepte volontiers la mort de tes mains divines. Je désire mourir afin que par ma mort je te donne toute satisfaction pour tous mes péchés. Je désire mourir pour pouvoir t'offrir le plus précieux des sacrifices. Je désire mourir pour être entièrement privé de la liberté et devenir ainsi complètement ta chose. Je désire mourir pour t'imiter dans ta mort. Je désire mourir parce que j'ai en toi une confiance sans borne. Mais ô Jésus, je suis tien. Je suis prêt à travailler pour toi longtemps encore si tu m'en donnes les forces. Je ne veux pas mourir pour échapper aux souffrances. Seigneur Jésus, fais de moi ce qui te plaît, maintenant et dans l'éternité. Amen. Ô ma souveraine et ma mère, soyez la reine de la mort. Il viendra, ô ma mère, ce moment où j'aurai à rendre à mon maître cette âme qui m'a confiée, pour que j'en fasse l'instrument de son amour. À ce moment redoutable, soyez près de moi plus que jamais, pour me soutenir, pour me défendre et pour m'inspirer. Faites que, malgré les luttes dernières, ma foi ne se trouble pas, mon espérance ne vacille pas, ma charité ne s'obscurcit pas, et accordez-moi la grâce des grâces, celle de remettre mon âme entre vos mains, en toute connaissance, dans un grand élan d'amour et d'abandon. Seigneur Jésus, demeure avec moi au jour qui sera pour moi le dernier, quand les ténèbres de la mort m'envelopperont. Ce jour-là surtout, demeure avec moi, que cette grâce me soit donnée de retrouver au-delà des ténèbres celui qui s'abaisse jusqu'à mêler sa chair, son sang et sa divinité à un corps déjà corrompu et aux trois quarts détruit. Sois là, Jésus, pour entendre mon imperceptible sanglot, le dernier, celui qu'aucune oreille en ce monde ne pourra plus entendre. Sois là, Jésus, pour recevoir sur ta face adorée le dernier souffle qui ne ternira même plus le miroir appuyé à mes lèvres. Qu'endormi avec toi, enseveli dans l'Eucharistie, je me réveille à tes pieds, ô Christ roi vainqueur du monde. Et sois béni à cause de mon immense espérance de ne pas mourir seul. Soyez toujours joyeux dans le Seigneur. Je le répète, soyez joyeux. Votre sérénité dans la vie doit frapper tous les regards. Pour qui sait les recueillir et s'en nourrir, il y a des pensées qui sont source de vie.